अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अभी हम आपको डॉक्टर जाकिर नाइक की एक वीडियो प्ले करेंगे जिसमें एक भाई सवाल करता है कि आप यूनिवर्सल ब्रदरहुड, इस्लामी ब्रदरहुड के नाम पर आप इस्लाम को जो है ना वो प्रमोट कर रहे हैं, जो कि अच्छी बात नहीं। और इसी तरह आप जो है ना सिर्फ इस्लाम की दावत दे रहे हैं, तो इसको आप इस्लामिक ब्रदरहुड का नाम दे दें तो अच्छा होगा। तो इसका जवाब भी डॉक्टर जाकिर नाइक की ज़बान से सुनिए कि वो क्या कहते हैं इसके बारे में। My name is Manoj Raicha. My first question is, under the name Universal Brotherhood, you are advertising Islam, and on the basis of that, please define your terms when you are saying that Universal Brotherhood. You should, under the name Universal Brotherhood, you should accept brotherhood to all, whether Muslims, that is follower of Islam, and non-Muslims, which you say kafir, who don't. Otherwise, quote the term Muslim Brotherhood, it will be okay. The brother asked a question that in the name of Universal Brotherhood, I am promoting Islam. Suppose if I have to say that best cloth, I am promoting best cloth in market. And suppose Raymond's has to be the best cloth. So it's a fact I am promoting Raymond's. If Raymond's company is best, anyway, I don't get any cut from Raymond's. That's an example. I'm not a dealer of Raymond's. But if I say the best cloth is Raymond, and if the talk is which is the best cloth, I have to speak about that. Suppose I'm giving a talk on who is the best doctor in the world. And if I have to take a person named XYZ, and if he's the best doctor, I'm promoting him, yes. So similarly, Universal Brotherhood, I'm telling you that Islam is a religion which speaks about Universal Brotherhood and shows you a way how to achieve it. Regarding a question, that in Universal Brotherhood, can you call Muslim and non-Muslims as brother? Or only Muslims as brothers? The Universal Brotherhood of Islam is all human beings are your brothers. I made it very clear in my talk. I'm not mincing with words. I'm very clear. Maybe it may have slipped. You may not have heard it. I started my talk. It's Surah Hujurat, chapter 49, verse 13. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha alimun kabir. That, O humankind, we have created you from a single pair of male and female. And have divided you into nations and tribes, so that you shall recognize each other, not that you shall despise each other. And the most honored in the sight of Allah is the person who has taqwa, who has righteousness, who has piety, who has God consciousness. In the Universal Brotherhood are all human beings. The person who has got piety is one who has taqwa, or righteousness. I've got two brothers. One is a good person. Actually, I've got one brother only, but suppose I have two brothers. One is a medical doctor like this brother and is treating the patient, etc., curing. And the other brother is a drunkard, is a rapist. Both are my brothers. Who is a better brother? A brother who is a doctor and treats the people and doesn't cause harm to the society. The other brother is my brother, but he's not a good brother of mine. Similarly, all human beings are my brothers. But those who are closer to me are those who have taqwa, who has righteousness, who has piety. Anyone who has piety, who has righteousness, who has God consciousness is closer to me. It's very clear. I've said my talk and I repeat it. Hope that answers the question. You have differentiated Hinduism, Islamic, and Christianity. In all three religions, there are good things for brotherhood. You have not explained brotherhood in Hinduism, brotherhood in Christianity. The brother said that I've spoken good things about Islam, Universal Brotherhood. I haven't spoken good things about Hinduism and Christianity. I did speak certain good things. I didn't speak everything about brotherhood in Hinduism and Christianity because people may not be able to digest it here. This thing, what I'm saying, people can't digest. I have to be patient. I know Christianity. I have studied the Bible. I have studied the Hindu scriptures. If I speak on that, I'm not here to create a rift. What I'm here to talk about the commonalities. So what is common I spoke? Hinduism says don't rob, Christianity says don't rob, don't molest, don't rape, fine. Other things on brotherhood. Do you know? Just a sample I'm giving you. Jesus Christ, peace be upon him, said, it's mentioned in the Gospel of Matthew, chapter number 10, verse number 5 to 6. It says, I'm quoting, chapter number, verse number, quoting, there is no two doubts about it. He told the apostles that go ye not into the way of the Gentiles, but rather go to the lost sheep of the house of Israel. Who are the Gentiles? The non-Jews, the Hindus, the Christians. We are the Gentiles. Don't throw pearls before pigs. He calls us as pigs. Am I going to speak about that? Jesus Christ, peace be upon him, says in the Gospel of Matthew, chapter number 15,
verse number 24, he says that I have not been sent but to the lost sheep of the house of Israel. I'm quoting chapter number, verse number. So this means that religion is only meant for the Jews, not for the whole universe. In other religions, they believe in monasticism. In monasticism, if you have to come closer to God, you have to renounce the world. You have to renounce the world. Most of the major religions, Hinduism says that, Christianity says that, to come closer to God, you have to renounce the world. Quran says in Surah Hadith, chapter 57, verse number 27, that it's against monasticism. Monasticism is not allowed in Islam. Our beloved Prophet said, there's no monasticism. It's mentioned in Sahih Bukhari, volume number 7, in the book of Nikah, chapter number 3, hadith number 4. O young people, whoever has the means to get married should get married. Hadith says that. If I agree that if you renounce the world, you come closer to Almighty God, and if every human being renounces the world today, then within a span of 100 to 150 years, there will not be a single human being alive in this world. If everyone practices this law throughout the world, where is the universal brotherhood? Therefore, brother, I am only come to talk about the good points. Unless you want to have knowledge about other religions, it's my job. I have to speak the truth. Quran says in Surah Isra, chapter number 17, verse number 81, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَاقَ الْبَاطِلِ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. When truth is hurled against falsehood, falsehood perishes. For falsehood is by its nature bound to perish. Hope that answers the question. खुश आमदीद दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपने पूरी देखी होगी और आपको पसंद भी आई होगी। देखो, वो बड़े कहते हैं, बुजुर्ग कहते हैं कि अच्छा काम करो, आने की कर और दरिया में डाल। आप अगर अच्छा काम करेंगे, आपकी शुरुआत अच्छी होगी, अगर आपकी सोच अच्छी होगी तो भी आपके रास्ते में आपके दुश्मन जो है ना वो आएंगे, आपके रास्ता रोकेंगे, आपको बुरा भला कहेंगे। हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब नबूवत नहीं मिली थी, उस वक़्त तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनके जो पूरे गांव वाले और उनके जो रिश्तेदार थे, जो उनके अहल व अयाल थे, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो सादिक और अमीन कहकर पुकारते थे। लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी भलाई चाही और उनकी भलाई के लिए इस्लाम की दावत दी और कहा कि एक अल्लाह का हुक्म मानो, तो उसने क्या जवाब दिया? सबसे पहले उसके रिश्तेदार उसके ख़िलाफ़ हुए। उसके चचा अबू लहब, उसने पत्थर फेंका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और कहा कि हलाक हो जाए, ए मोहम्मद, तूने हमें इसके लिए बुलाया है, इस चीज़ के लिए बुलाया है कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करो और अपने बुतों की ना मानो। तो इस पर अल्लाह ताला ने आयत नाज़िल फरमाई, तब्बत यदा अबी लहब व तब, हलाक हो जाए और टूट जाए दोनों हाथ अबू लहब के। अल्लाह ताला ने उसकी मज़म्मत फरमाई क़ुरान में और उसका ता क़यामत तक वो मज़म्मत चलती रहेगी जब तक कुरान की तिलावत होती रहेगी। तो मेरे भाइयों दोस्तों, कहने का मतलब ये है कि जब भी कोई अच्छा काम आप शुरू करेंगे या उसकी कोशिश करेंगे तो लोग आपको रोकेंगे, तरह तरह की बातें बनाएंगे, जिस तरह कुफ़ार ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोकने के लिए अपनी तमाम तरकीबें इस्तेमाल की। लेकिन अब अगर आप इसको देखें, इस टाइटल को देखें, यूनिवर्सल ब्रदरहुड, इस भाईचारा, इस्लामी भाईचारा, इंसानी भाईचारा के तमाम इंसान आपस में भाई भाई है। इसकी दलील का से कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अय्युहन्नासु इन्ना खलक़नाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितआरफ़ू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। तो अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि हमने तुमको कबाइल में पैदा किया ताकि तुम एक दूसरे को पहचान सको। इसी तरह ये भाई यही कह रहा है कि आपने इस्लाम को प्रमोट किया। तो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने बहुत बेहतरीन जवाब दिया कि मैं बिल्कुल, अगर मैं मज़हब की बात करता हूँ तो मैं आपको सही और अच्छा मज़हब वो रिकमेंड करवाऊँगा। अगर आप किस डॉक्टर के पास जाएंगे, सबसे पहले आप यही मालूमात करेंगे कि इनमें से बेहतरीन डॉक्टर कौन है जो बेहतर इलाज करने वाला है, आप उसी के पास जाएंगे। अगर आप कपड़े पहनेंगे या कपड़े ख़रीदेंगे तो भी आप उसी से, उस इंसान से कपड़ा ख़रीदेंगे जो अच्छा हो, या वो कपड़ा आप ख़रीदेंगे जो अच्छा हो। इसी तरह मज़हब भी, मज़हब तो बहुत ज़्यादा है, यहूदियत, ईसाईयत, बुद्ध मत, हिंदू, इस तरह इस्लाम। लेकिन अगर आप तमाम मज़ाहिब को पढ़ेंगे तो आपको ये जानकर बहुत खुशी होगी कि इस्लाम ही वाहिद मज़हब है जो कि एतदाल वाला है और इसमें कोई सख्ती भी नहीं, ना ही उसमें ज़्यादा नरमी, बल्कि दरमियान बैन बैन वाला मज़हब है जिसको हर कोई फॉलो कर सकता है आसानी के साथ। तो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक ने बहुत बेहतरीन जवाब दिया कि भाई मैं डॉक्टर हूँ और मैं आपको सही रास्ता दिखाऊंगा। इसी तरह इस्लाम जो है ना वो एक ऐसा मज़हब है कि इसके बारे में अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, इन्न दीना इन्नल्लाहिल इस्लाम, कि अल्लाह के नज़दीक सबसे बेहतरीन मज़हब जो है ना वो इस्लाम का है।
امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ.